levántate. No mames, hasta yo me desperté más temprano que tú, no la chingues. Oye, ya en serio, levántate. O si no, las consecuencias serán graves. Bueno, considera esto como la última advertencia. Señora, venga a revisar el teléfono a su mocoso o mocosa, no sé lo que es ya. Tiene fotos de hombres en calzones, hombres encuerados, hombres chichones, hombres nalgones, qué envidia. Y fotos mías a la verga. También tiene fotos del Tomioka, del Tanjiro, del Inosuke, no sé. Tiene fotos de todos los